Iqnan keuvni bidaef keuvlaf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq naeq-aer jir parya mawr dzoer-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq lof-aer, gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar-euq luf-ur laer dawqcawq puq ma. Aqyuif nyir deuq naeq-aer maqya mawr dzoer-eu cuiv myanr-ir mya lawr. Baqlaq heu tiqsiq nyiq siq lafkhoer, aqdui aqkaqzaq deuq khoer paw mq paw hawqshuif tser shuif dzaq-eu bawq-iq, siqbae bae le-euq arsiq damq bawq-iq laer, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr damq khof-eu bawq-iq laer ghawqmyani janr-eu mae arlawr. Heu yawkaq-anr khoer paw mq paw can baqdanae aryamq cuiv maqya nya arlawr. Aerkhawf ni iqnan muiq-eu aryamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae, Jarlif tiqdeuv gui-awr nae Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe nae aqduimaf ghaq par yurgeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yagaq ngae, yawqha-euq gharduq guiqlanq pyeuf nar, yawqha-euq gharduq guiqlanq baw nar, tiqtiv aqcawq-anr jir par shaer naeq-awr nae, yawqha-euq cawdeuq, yawqha-euq bawgawq deuq gharduq, yawqha aqyuif nyir deuq gharduq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Miqyaer-euq gar mr kar-eu laer heulof cawq ma arlawr. Iqnan Jarlif tiq hmq-anr aqduimaf haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq ngaq, yawzaq 24-anr aqduimaf haw nae dzawgeuf kar-eu arlawr. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr jan nar, naqba tiq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Naqba nyiq, yarkhaq dar gar maqya daq. Naqba smr, shir-eu jeq-anr nae dov-ir-awr, naqba oeq, daef-eu lafkhoer le ur-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq dawq narhaq-awq. Ngaq-anr bi oe-eu ghaq-anr jan-awq laer. Heulof-aer janr nar nawmaf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf mae. Yarkhaq dar gar jir mqpar yadaq. Shir-eu jeq-euq lafkhoer nae dov-ir-awr daef-eu lafkhoer urler-euq tsawrhaq pyeuf mae laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Shir-eu jeq laer aer nga jawr-aq, siqbur lanma-anr mqpar ya ir ni, naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae buq-ir-awr, daef-eu jeq pyeuf-eu, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-awr, Miqyaer jawrgar yajawr ler-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Kakhof jeq-anr za-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae laer aermawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Tormar-iq iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr aqjeq laer bi dzawgeuf mawf-eu nga. Jarlif dawqkawq uqdzan aqduimaf aqjox-aer uqdzan taqpaq nga laer ngeur nar, aqsurghaq-euq dawq narhaq nmr. Sanqpaq Yeqsur-aq, nawmaf ngaq-euq dawq narhaq-awr laer aer-eu mae arlawr. Ngaq-euq dawq narhaq nar laer aer-eu mae arlawr. Arhuba Aqda Miqyaer mq hawr-eu mir bae-awr, mirtsaq khoertav-euq sanqlanq dmr ghaq yawqjeq navluf bae-awr, jeqzaq jeqganq yawqjeq navluf bae-awr, iqmalavshav-euq jeqzaq jeqganq, danrtav-euq jeqzaq jeqganq, khoertav paw yaw-eu jeqzaq jeqganq dawqtawvluf-anr bae ghaq ngae, aqdui tsawrhaq-anr bae-euq mae. Aqdui tsawrhaq-anr khaqdzerzaq tiq ghaq, zaqmiqzaq tiq ghaq laer bae-awr, Aqdaq laer Erva laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf-anr tsawrhaq laer kur-eu mae arlawr. Aqyawfnyaf-anr bae, khoerjeq loq nya, heujeq loq nya, khoerjeq maef nya, heujeq jaqmawf nya, khoerjeq dawrmawf nya laer loq-eu laer aer-eu tiqjeq-iq maqjav-eu jawrduq-anr Sanqpaq Miqyaer bijawr-euq mae arlawr. Jeqzaq jeqganq-anr khawf bi uvlanr, bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq yawqjeq navluf bi uvlanr, iqmalavshav mqtav yaw-eu arjir dawqtawvluf nyaefdzaq-eu beudzaq-eu aqkawq-aq Miqyaer biftaq-euq mae arlawr. Bosav-eu aqkawq-aq Miqyaer bif-euq mae. Nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu jawrduq-anr jawrluf ngae, naef saqdaq lar-awr nae, Aqda hawr-eu Erva jawrgar dawq ngaeqcawq lar-euq mae. Aqda Miqyaer-aq, Aqda hawr-eu Erva-anr Eqdeq yarkmr-anr bijawr ngae, Zanrdawq khofdawq dawq tiqdawq bif-eu taef mae. Aqjeq-a khoer, muiq-eu hawr-eu maqmuiq-eu tserpav nya-eu arbawr-euq arsiq taqdzaq laer aernaeq-euq mae. Aqda Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-aq taqdzaq laer aer-eu mae arlawr. Naef saqdaq lar-awr nae jov-aer lar, dzaq-awq laer aerlar-euq mae. Dzaq-awq laer aerlar-euq mae arlawr. Tiqjeq maqghae-a laer. Aqda Miqyaer-aq taqdzaq laer aer-eu mae. Naef saqdaq dzaq-awq laer aer-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, aqgeu ghaq-euq dawq narhaq paq-aer ghaenya. Aqduimaf dzawgeuf kar-euq arlawr. Arhuba Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrjeuq dawqtawvluf-euq khoertav sanqpaq geuf baebae lar-euq Sawrluv laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae arlawr. Aqyawf-anr bae Aqda Miqyaer cirlaef-aer nae tserdov-eu mae. Irsaqleqlav mirkhanq-anr bae sanqpaq bigeuf-eu laer, Irsaqleqlav sanqpaq bigeuf laer aqyawf-anr tserdov-eu mae. Tserdov ghaq ngaejawr-aq, guir tiq hmq deuv keuvle-euq mae arlawr. Sawrluv guirdeuv khoer keuvle ngae, Aqmaqlaer tsawrhaq-anr guir yadeuv-eu mae. Aqda Miqyaer jov-aer naeq-aq, jeqzaq dawqtawvluf saefdzae jir, tsawrhaq dawqtawvluf saefdzae jir, tiqjeq taqbi dzer lar dawqtawvluf saefdzae jir ghae laer aernaeq-euq mae arlawr. Aqda Miqyaer, Aqda Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae guirdeuv-ir-euq mae. Guirdeuv-ir ngaejawr-aq, Aqmaqlaer tsawrhaq-anr deuvghaq-euq mae. Deuvghaq ngae, sanqpaq ghaq-anr yawdaef-aer nyaef khof lef-awr, jeqzaq yawmuiq yawcur deuq yawdaef-aer nyaef lef-euq mae lawr. Aqjeq ghae mirnae nyaef lef la? Naef saqdaq-euq aerdawq narhaq-euq mae. Aqda Miqyaer-aq saefdzae jir-awq laer aer-eu mae lawr. Naef saqdaq aqyawf-anr nuinoeq nuidur-eu jawr bif nga. Taqsaef laer aernaeq-eu mae. Hae, yawr heumawr yawcur nga yawmuiq nga, Miqyaer-anr lawrnaeq yawmuiq nga lawr. Maqner heumawr yawcur nga yawmuiq nga, Miqyaer-anr lawrnaeq yawmuiq nga lawr. Cifmyaef heumawr yawcur nga yawmuiq nga, Miqyaer-anr lawrnaeq yawmuiq nga lawr laer. Khaqkhoeq heudeuq Miqyaer-anr lawrnaeq yawmuiq nga lawr laer. Arlawq, naef saqdaq nuinoeq nuidur-eu jeq bif mae. Muiqdui dui-a, tsawrhaqzaq nuinoeq nae sharnoeq nar, muiqdui dui-a car duidui mae arlawq. Yawmuiq deuq Miqyaer-anr damq naeq laer aer-aq muiqdui dui mae arlawq, car duidui mae. Tsaq duidui mae arlawq. Aerkhawf, Aqda Miqyaer nuima maqtsaq. Aqda Miqyaer maqgeuf-a. Aqda Miqyaer-aq saefdzae jir-awq laer aer-eu mae. Saefdzae jir-awq laer aer-eu mae Aqda Miqyaer. Aqda Miqyaer saef-awq aernar, naef saqdaq taqsaef laer aer-eu mae. Khoerlof durni Sawrluv-aq naef saqdaq-euq dawq narhaq-euq mae. Aqdaq hawr Erva jir naef saqdaq-euq dawq narhaq-awr arsiq arluv dzaq-euq mae. Taqdzaq laer aer khoer dzaq-euq mae. Aqda Miqyaer-aq, Aqdaq-anr bae ngae, Erva-anr bae ngae, aqyawf-euq dawq narhaq narhaq-aer, aqyawf-anr bae jan jan-aer, aqyawf aerdawq gaqler gaqler-aer bidaef-eu laer baenaeq-euq mae. Aqyawf-anr bi jaceuq bi jaceuq-aer, aqyawf-anr uqduq tanqtanq bidaef laer bae. Aerkhawf, naef saqdaq lar ngae, naef saqdaq-euq dawq narhaq-euq mae. Naef saqdaq-anr jan-euq mae. Naef saqdaq-anr jan baqdanae naef saqdaq nuima tsaq-eu jeq Aqdaq hawr Erva mr-euq mae. Khoerlof-eu durni, sanqpaq Sawrluv, Aqda Miqyaer-aq saef-awq, tiqjeq taqbi dzer lar, jeqzaq-aer saef, tsawrhaq-aer saef dzae jir laer aernaeq-euq. Tsawrhaqzaq nae noeq nar, tsawrhaq saef-aq yawbanq beuq-aer lof-aer lawr. Aerkhawf, iqnymr gar narhaq luf deuq tsawrhaq saef-ir laer aer maqngeur-aer lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq Sawrluv-anr Aqmaqlaer tsawrhaq meuq khoer meuq-eu tsawrhaq saef dzae jir laer aernaeq-euq mae lawr. Saef dzae jir-awr nae jeqzaq tawv taqbi dzer lar laer Sawrluv naef saqdaq-euq dawq narhaq-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf aqsurghaq-euq aerdawq narhaq nmr. Aqduimaf aqsurghaq-euq aerdawq gaqler nmr. Aqdaq hawr-eu Erva-aq naef saqdaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr, naef saqdaq-euq aerdawq gaqler-euq mae lawr. Sanqpaq Sawrluv-aq naef saqdaq-euq aerdawq gaqler-awr, naef saqdaq-euq aerdawq narhaq-euq mae lawr. Iqnan nawr ngar aqsurghaq-euq aerdawq narhaq nmr. Aqduimaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer-aq, nawqnae za-euq dawqtawvluf lafkhoer tserbymr tiqbymr aqyawf dzawrgar damq lar laer nar, naef saqdaq damq ler maqloq-a laer aer-eu mae lawr. Tserbymr tiqbymr-aq zanrdawq khofdawq yawoer beu laer aqjeq ghae damq-eu damq-eu maqloq-a laer aer-eu mae lawr. Naef saqdaq yawmuiq nya aerlof-aer lawr. Miqyaer nuima tsaq mae laf dov maqtsaq-a lawr. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan ngae nan, aqduimaf uqduq tanq guiqlanq sharler nga lawr. Aqda Miqyaer-aq, zaqlanr deuq uiqler-awr guiqlanq shar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Maqtaeq 20:18-anr jawr boftaq nga. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqler nar ngar aqyawfmaf-anr caejawr ma laer aer-eu mae. Jaceuq sanqbof 133-anr jir, heulof-aer uiqler-eu jawrduq-anr aqmyanluf ngar guiqlanq bif ma laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar ghaq-awr nae, ghofdaef lar baebae ngae nan jir zaqlanr deuq uiqler-awr guiqlanq shar ngae, Yeqsur Kali aqyawf zaqlanr deuq uiqler taq-awr jawr-eu ghanrcae, aqyawf saflar-euq ghawrmawr nae dovlar-awr nae, nawmaf nuisar of luf laer nuisar of-eu jeq biflar-euq mae arlawr. Guiqlanq biflar-euq mae arlawr. Daef-eu saflar bifnaeq lar-euq mae. Khoerngae nan zaqlanr deuq uiqler taq-awr kharjawr deuq, saflar-euq ghawrmawr pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr yamawr-euq mae. Khoerngae nan maquiqler-euq deuq, saflar-euq ghawrmawr pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr maqya mawr-aq arlawr. Khoernan maquiqlar-euq deuq, Yeqsur Kali nuisar of-eu jeq bif ngae maqza-aq arlawr. Iqnyir deuq-or, iqnan tsawrhaq tiqdeuq nar uqduq tanqnymr guiqlanq sharler ma. Iqnan-aq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan, uqduq tanqnymr maqle khawf za mae, irkanr jawr sar khawf Miqyaer jawr mae. Yawqha ha sar khawf, sar-eu nav jir maqngeur-a de. Guiqlanq maqsharler mawf-eu baqdanae ja-eu mae. Heu-aq naef saqdaq-euq dawq, naef saqdaq guiqlanq taqsharler laer aer-eu mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer-aq guiqlanq sharler-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq guiqlanq sharler-awq. Ngaq nae tserdov taq-euq jawrduq ler-awq. Naef saqdaq maqle khawf za mae laer aer-eu mae. Naef saqdaq maqdamq khawf za mae laer aer-eu mae arlawr. Tormar-iq, aqduimaf tsawrhaq aerdawq narhaq nar, Sanqpaq Miqyaer aqcawq-anr taqja bu taqja doe, aqcawq-anr gaq-awq laer aer-eu mae. Naef saqdaq aqcawq-anr maqgaq khawf za mae laer aqcawq-anr ja bu-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqcawq-anr taqbyae, aqyuif nyir-anr taqbyae, aqyuif nyir-anr nuima taqpaer laer aer-eu mae. Naef saqdaq aqcawq-anr byae khawf ya mae, aqyuif nyir deuq-anr nuima paer khawf ya mae laer aer-eu mae arlawr. Tormar-iq, heu nav-ir aernar aqyuif nyir deuq ghovshaw nya dur arlawr. Aqduimaf iqnan dzawgeuf ghae-euq Jarlif dawqkawq-euq uqdzan-aq, aqsur ghaq-euq dawq narhaq nmr laer ma arlawr. Teumirnae aqduimaf garkawv heu ja ghae nar ghawqmanrni jav-eu mae. Aerkhawf ni, aryamq-anr yatae-eu baqdanae aryamq myanrni yur nar khawf, aqyuif nyir deuq jir narhaq-eu maqdan-eu khawf ngeur laer ghae-eu baqdanae, iqnan-eu gar naq ma arlawr. Jarlif dawqkawq ja nar ghawqmanrni jav-eu mae. Teumirnae arsaq saq-eu dawq-aq, nawr hawr-eu ngar aqsur ghaq-euq aerdawq narhaq-awr, aqsur ghaq-anr jan-awr, aqsur ghaq-euq aerdawq gaqler nmr. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.